Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-iktha. Anke a school bang na school lo kedun ke? Damli church si dunlo. Oh. High school ta da admission pen kali kedun pensi kedun, kedunlo. Inut arta kejumhek school dunbom Babu Enghi apran charmudet. Nijang Karbi Anglong arlo Chingtung constituency keparlo Long Epi arong asor Harmon Enghi lapen Kareng Englengpi asopo Babu Enghi Holy Child Home Academy along throk angdeng charlibom aso patumi ajo Satgaon Mojador arong along highway adung apran charmudet. Kupherangke atum porphai nerkep malom arjulongsi adim aklong an paledunlo. Halaso ahut anke raikom saihem atum chepari dengpon-etlo. Pherangke atum Holy Child Home Academy a headmaster Edward Ingti aphan karju ahut nangkethandun alamthe le arjupon-ik sinang. Report, Karbi Anglong TV9 News. Kali, adap ta ne school chetoi dun nangdun tha bom bang nang receive ik le. Ama nang receive si dia no. Tangte komantu si lason kacheplang longlo? Dak pen school pen vanglo. Nepei aphan nang nevai bang nangthunkoklo. Nangthunkok pen dak padok nang, ma ton te padok nang. Purkha isi ketok dun longlang ma, pu ma tok dun longlang tangho, pu ma ne bang school ta dun tha bom. Bang nang receive pi ne ma school ta receive si. Ama hem vangthu joilo, ne ya, ne te sa ne ne sopo along damlang ne pu ma damlo so. Ama ne peche damthulang ne pu ma ne damjoilo bang ama vangvedetlo tum ya jo ta ne chirilang. Non cholo. Anke a school bang na school lo kedun ke? Damli church si dunlo. Oh. High school ta da admission pen kali kedun pensi kedun, kedunlo. Anke hadak pen bang ke nangphlungjui pu jatlo ma? Nangphlungjuilo, receive si pu ma nepei si cheva. Oh. Anke school along pini chot theklonglok dang ho, ama la-an chot dang ho, ama receive si dalo. Oh. Aphrang arni pen ta nangthan ni nangthan. Nangtheng o tini pu. Nangtheng seta pini karsi ya dodun tha bom pu ne chepu do. Class an lo? Class 6. Oh, oso amen ke? Babu Enghi pulo. Oh. Anke tangte nang kopisi la kene kopisi nangli kipudunji la kene, hadak pen nangkephlung atum aphan ke? Ne ta pon de telo. La nangvo tangtang na. To, to. Nang aphrang an dareng paso puke. Aphrang ta katlo. Pi pulo kajui pulo. Nereng so o tini pu nangchethan. To. Te, kosonson lo, na, patumi alam ke? Patumi nephan, nehem vanglo. Hala pen nangthum tha, nangdun tha pu nephan hang vanglo. Ik kedam ikeng mesti dam. Mat school chuti lo. Ma school chuti si labang arleng ong rong lutun choklo. Mat ape chingthomlo, tangte ongpre ajirpo abang nangthonpo nehem nangdun-o bike pen pulo amat ahem dunjuilo. Amat agari abang avedet ma akeng changthon dun amane abang amat ma ajirpi tama nangthon tha amat ne abang dun nangnelo ong ne hem ta kam dolang, hailo lang, cheme damang lang amat. Along save le dak siong ling choi le yo. Lang ta prang podak ne hong kong amat. Baji 2 pen baji 4 an ne inghong. Amat vangve ong mane bang vangve. Alam bang pini intu dalo ne. Kalang ma. Ante Laso aphrang pen nangtum pajirpo bom di. Anke mane tumi. Ne ong pok-et lo le. Kalang ma. Ta tumi dik malom mane kopine hadak akesung kepho kopine alam ahai nangtum aphan nangchethan ma? Oho, nangchethanthe. Lahai ke thang nangchethanthe di. Oh, ante tuve ma labangso keklem arokom ante komantu pen nang pen kachekak lake? Baji 4. Baji 4, arni kangsam. Oh, arni kangsam baji 4. Oh, anke? Deba bang jilo, deba pini ta long pore, awa pen lo party ne. Oh, ante la Babu Terang abang ke? Terang le Inghi. Oh, sorry, Babu Inghi ke nangli hem si dolo ke di? Neli hem li. Oh, neli pinu hem. Nangli pinu hem di. Oh. Anke, oh, bayi ko-an pen lo la, mane hem kave lason kachinidun ke? Chini ante. Kalang ma. Oh. Te tuve alom bodi lason ke. Oh. Anke, oh, chokpo. এই law and order authority বা সেই অথৰিটিৰ আপোনালোকে proper investigation হ'ব লাগে। সেই ইনভেষ্টিগেশ্যনটো যোনটো PM report যেতিয়া বনাব, সেই ফৰেনচিক হ'ব লাগিব। সেই ফৰেনচিকটো আপোনালোকে CC surveillance হ'ব লাগিব। CC surveillance নোহোৱাকে আমি কেতিয়াও মানিব নোৱাৰোঁ। এইটো CC surveillance হোৱাৰ পাছত আৰু অথৰিটিৰে আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে অতি শীঘ্ৰে এই প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব লাগে। সেই ইনভেষ্টিগেশ্যনত যোনটো প্ৰক্সি নহয়, যে এই ইনভেষ্টিগেশ্যনটো এতিয়া আমাৰ যোনটো আমাৰ পৰা আজি আঁতৰি যোৱা বাবু ইংহিয়ে তেতিয়া আমাৰ জাষ্টিচ পাওক, সেইটোৱে আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু এপিল, সেইটোৱে বাৰংবাৰ আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে অথৰিটিৰ কাৰণে এই প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন হ'ব লাগে। এই ইমান বয়সত এই তেনেকুৱা সিদ্ধান্ত লোৱাটো আমি আচৰিত পাইছোঁ। আৰু এই সিদ্ধান্তটো কেনেকৈ লয়, মেণ্টেল হেৰেছমেণ্ট, আমি যোনটো জনামতে মেণ্টেল হেৰেছমেণ্ট থকাৰ কাৰণে এইটো হৈছে। এনে ল'ৰাজনৰ ঘৰ কোনখিনিত আছিল? ল'ৰাজনৰ ঘৰ? ল'ৰাজনৰ ঘৰটো লং AP, আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙে হয়, লং AP, আৰু এইটো ৰংখাং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আণ্ডাৰত পৰে। দেউতাৰ নাম? দেউতাৰ নাম হাৰমন ইংহি। Kedamtang niphai 29, Arkoi 2025 arni Japralangso jutang aklam along RHSU Central Committee pen mei chari ponsi RHSU Bokajan District Committee sengpon. Meiphu Waisong Terang mei chari ponsi mei kepha alamthe kongchunbang Kobol Tisso pensi lam pachini pon. Mei along penang an chingvai chingsaisi RHSU Bokajan District Committee kechariji aphan chedon sar pen arpu pekpon. President Anil Ingti, Secretary Mongol Singh Killing, Vice President Hemsing Tisso, Assistant Secretary Dipson Hanse, Office Secretary Sarmon Teron, Propaganda Secretary Michael Terang, Organizing Secretary Sarpinpo Teron lapen Komol Singh Bey. Members Thengtom Tisso lapen Diken Rongpi. Pini kachingvai amei along RHSU asong ansose kepangtang ponji lapen PGR VGR along setame chesongdunji aphan cherai pon. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. Upper Deopani along longle patta kiron lapen kevangji CEM interaction program aphan mei kepadopon. Lasonsi kedamtang niphai 29, Arkoi 1, 2025 aningkan, number 24 Deopani constituency keperlo Bohakangtui overbridge adung along pini rong 16 arong aphan akejoi pen longle apatta kironpon. Lapen local MAC Sorbon Kumar Telenga, VDC Chairman Alice Teronpi atum aluhi aman pen chetongdun. Lapen bangso apatta MAC Sorbon Kumar Telenga lapen VDC Chairman Alice Teronpi atum arideng pensi pi pajirponlo. Lapen anparta Bohakangtui area sorkari gaonbura, gaonbura lapen rong 16 arong arat atum chetongdun pen mei mesen pen pachunpon. Lapen bangso mei along mesen mesen alam chethanpon. Lapen non kevangji CEM interaction program aphan setame kachetongdun petji aphan rat aphan than pachinidun. Tangte MAC lapen VDC chairman atum alamthe le langsinang. Arnam Langpi pen Dhorom Terang lapen cherap chetodun Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. আজি Karbi Anglong district, East Karbi Anglong অন্তৰ্গত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CM, সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত আজি কাৰ্বি আংলঙত পট্টা বিতৰণ আয়োজন কৰিছিলে আৰু আমি আজি 24 নং দেওপানী সমষ্টিত ফ্ৰী পট্টা আজি আমি আয়োজন কৰিছোঁ যে 24 নং দেওপানী যিমান আমাৰ আপাৰ দেওপানী অঞ্চল তথা কাৰ্বি এৰিয়াত যিমান আছে, সেই সকলো পট্টাখিনি আজি আমি ইয়াতে বিতৰণ কৰিবলৈ আমি আগবাঢ়ি আহিছোঁ। আৰু সকলো ৰাইজৰ উপস্থিতিত, কিমান গাঁও আছে, সকলো গাঁৱৰ উপস্থিতিত আমি এই ফ্ৰী পট্টাবিলাক আজি গাঁওবুঢ়াসকল, ৰং আচাৰ আৰু যিমান চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, আমাৰ VDC বাইদেউ, আমাৰ ইয়াৰোসকল, মণ্ডলসকল, সকলো নেতৃত্বত আমি আজি এই ফ্ৰী পট্টাবিলাক আমি বিতৰণ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। গতিকে মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ৰাইজক এটা বহুত ডাঙৰ হাতিয়াৰ ক'ব লাগিব, কাৰণ এইটো হ'ল যে এটা পট্টাটো অকল পট্টাই বুলিয়েই নহয়, এই পট্টাটো সকলো ক্ষেত্ৰত কামত আহে, স্কুলৰ ক্ষেত্ৰত কামত আহে। পট্টাটো হৈ গ'ল আজিকালি খেতিয়কবিলাকৰ কামত PM কিষাণ ল'ব পাৰে, গতিকে সকলোখিনিতে দৰকাৰ হৈছিলে। আৰু এটা এটা পট্টা বিতৰণ কৰিবলৈ বহুতো অফিচিয়েল খৰচ আছিলে, সেইখিনি সকলো, প্ৰায় আমাৰ কাউন্সিলৰ ৰেভিনিউ পালোহেঁতেন 7 কোটি টকা, 700 কোটি টকামান। কিন্তু আজি সেই সকলোবিলাক এৰি আমি ফ্ৰী পট্টা বিতৰণ কৰিবলৈ আগবাঢ়ি আহিছোঁ। গতিকে আজি আমাৰ এই চৰকাৰে অকল পট্টা বুলিয়ে নহয়, এই আপাৰ দেওপানীত আপোনালোকে চাব পাৰে, 1985ত এখন দলং আছিলে। সেই দলংখনতো আমি মোৰ ইলেকশ্যনত জিকা পাছত আমাৰ CM লগত আলাপ আলোচনা কৰি আমি এই দলংখনো আমি শেষ কৰি দিছোঁ। গতিকে ইয়াত অকল দলঙৰ কথাই নহয়, ইয়াত পানীৰ সমস্যা আছিলে, কুঁৱা চোৱাৰ কথা কৈ আছিলে। আজি আপোনালোকে চাব পাৰে সকলোবিলাক গৈ পেলাই যে আমি PHEবিলাক ঘৰে ঘৰে বা ঘৰে নহয়, গাঁৱে গাঁৱে বহাই দিছোঁ। এই PHEবিলাকত এতিয়া আমাৰ কাম চলি আছে, কিছুমান PHEত পানী পাই আছে। তেনেধৰণে আপোনাৰ আমাৰ ৱৰ্ল্ড বেংকৰ পৰা আমাৰ CM ছাৰে এপ্ৰুভ কৰি আনিব বিচাৰি আছে যে আমি 11 কিলোমিটাৰ চাফা পানীটো ডেঞ্জালৈকে আমি ৰাস্তা দিবলৈ আগবাঢ়ি আহি আছোঁ। গতিকে সকলো কামবিলাক আমি আপাৰ দেওপানী অঞ্চলত বহুতো অঞ্চলত কাম কৰি আছোঁ। আপুনি চাইছে মেডিকেল ছাব চেণ্টাৰটোতো বিল্ডিং চলি আছে কাম। আমি এই দুটা আমাৰ এৰিয়াত কমিউনিটি হল নাই, গতিকে এই কমিউনিটি হলখিনিও আমি তাতে আৰম্ভ কৰিছোঁ কাম। আৰু আপোনালোকে দেখিব পাইছে যে আমাৰ স্কুলখন আগত ভঙা চিঙা হৈ আছিলে, এতিয়া ৰিপেয়াৰিং কৰি আমি নতুন ৰূপ দিব পাৰিছোঁ। গতিকে এই সকলো কামবিলাক আমাৰ দ্ৰুত গতিৰে চলি আছে। ৰাইজ আমাৰ লগত খুব মনোযোগেৰে একত্ৰিত হৈ আমাক সহায় কৰি আছে। গতিকে অনাগত দিনত আমি সকলো ৰাইজক আশীৰ্বাদ কৰিব যে আমাক আকৌ যাতে আমি শক্তি পাওঁ কাম কৰিবলৈ, আৰু যাতে এই অঞ্চলবিলাক আমি যাতে চেঞ্জ কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে আমাৰ কাৰ্বি আংলং CMৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰি আছোঁ। গতিকে আমি ভাবিছোঁ যে এই Ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CM Doctor Tuliram Ronghang sir alangli purthimi akemang pen alangli Karbi Anglong along dak Deopani ahavar aphan mate Arnam Langpi ahavar aphan sitame alangli nangkangjinso pon pen adon tin ahum tin sitame patta dorep nangji pu pen alangli kabor-i pon pen pini nelitum Deopani ladak Arnam Langpi arat aphan sitame pini patta kacheron ponlong, lake ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang alangli kabor-i pon pen pini akejoi pen patta keron pon, lake nelitum ning arongpiklo. Lapen dak nelitum Deopani a MAC Sorbon Kumar Telenga alangliphan sitame nelitum choro ponpiklo, alangli sitame labangso along kachepadukdun pen Karbi arat atum aphan alangli sitame plak ponpepin pen pini ladak Deopani arat a-Karbi atum aphan pini akejoi pen patta keron pon, lasi alangliphan sitame nelitum Deopani constituency a MAC sir Sorbon Telenga aphan sitame nelitum akero pi ponlo. Pini dak rong ko-an aphansi patta keron ponlo? Oh, rong 17 an aphansi patta ron ponlo. Pini abirta kelang si ington pon-ikoklo, dome thangme.